Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Greetings in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Tou sa veikidavaki tale yani ena mataka vinaka ni siga nikua, na siga ni Tusiti, vula o Diseba na 2020. Ni sa kidavaki ena mataka vinaka ni siga nikua na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni kece sara, kemuni dau vakamuria, ni dau sema tiko mai na porokaramu vinaka oqo, vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Vinaka vakalevu na nomuni solia na nomuni gauna, vinaka vakalevu na nomuni solia na kemuni dau vakauta mai na nomuni na ulutaga ni masu. Vinaka vakalevu ni kemuni tale ga dau share-taka na Facebook na porokaramu vinaka oqo, na Miracles Do Happen. Da vakavinavinaka ki na Mai TV organization, na kabani, vakabibi ki na CEO of the Mai TV, Mr Stanley Simpson, vata kei Mrs Vulaono, who is also the global director of the New Methodist Christian Fellowship. Sega ni guilecavi kina na bula ni turaga na qase levu ni New Methodist Christian Fellowship, Atunaisa Vosayaco Vulaono. Mataka vinaka ni siga nikua ni sa kidavaki na yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Kaya na Roma 12, wase 12 na tikina e 12, vaqo na kena vavalagi. Let your hope give you joyful. Be patient in times of your trouble and always continue to pray. Praise the Lord. Mataka vinaka ni siga nikua, bera ni na tekivu na imatai ni wasewase ni neitou veimasulaki, gadreva meu na vakavinavinaka, veikidavaki na mataka ni siga nikua. Taumada ki na matanitu o Viti, kei na turaga na peresitedi, na matavuvale, kei na turaga na Prime Minister, kei na nomuni vuvale vinaka, kei na cabinet minister kece sara, kemuni veiqaravi, colata tu na vua ni matanitu, na veiqaravi ena siga kei na bogi. E cava tiko mai qo na mai cava tiko na yabaki na 2020, keimami vakavinavinaka vakalevu ka veikidavaki ena mataka vinaka ni siga nikua, nuitaki ni qaravi vinaka tiko na itavi ena vale ni volavola, teveli ni veiqaravi. Sa veikidavaki tale ga yani ki na lotu i Jisu Karisito, kei na veisoqosoqo lotu vaKarisito kece sara, vei kemuni kece na veiliuliu kece sara, kemuni na peresitedi, na qase levu, na iliuliu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, keda sa veitiki ni yago kece ga i Jisu Karisito. Vei kemuni na talatala qase, vei kemuni na italatala veiqaravi, vei kemuni na dauvunau, kemuni na tuirara levu, vei kemuni na archbishop, vei kemuni na lay preachers, vei kemuni na wardens. Keimami sa kidavaka na nomuni bula ena mataka vinaka ni siga nikua ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau. Vakauasivi tale ga vei kemuni na lewe ni lotu vaKarisito kece sara, na veiduidui loiyaca ni lotu vaKarisito. Kemuni noda iliuliu vata na Karisito, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka vinaka ni siga nikua. Kidavaki tale ga ki na yasana e 14 na noda vanua, kei na vanua e tolu, i Kubuna, i Burebasaga, kei na matanitu veiwekani Tovata. Na veivanua kece sara, nomuni tikotiko vakaturaga, nomuni dela ni yavu, kemuni cavuti vakaturaga. Keimami cava baleta na mataka vinaka ni siga nikua ni sa kidavaki ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na bula ni veiqaravi ena dela ni yavu, vinaka vakalevu na bula ni veiqaravi ena loma ni vanua, na yasana e 14, ena mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa veikidavaki yani ena yaca mana, yaca sau ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Mataka vinaka ni siga nikua, tiko vata kei au na mataka ni siga nikua na rau na italatala qase, praise the Lord. Talatala qase Peni Cawani, hallelujah. Veiqaravi tiko ena Colo-i-Suva zone, amen. Vata kei talatala qase Veivuke, talatala qase Iliasa Naituku, hallelujah. Rau veiqaravi ruarua tiko ena Colo-i-Suva zone. Vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nikua. Combination ni Colo-i-Suva zone na mataka vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Au na nomuni dauniveiqaravi, Viliame Sakiti, au veiqaravi tiko na Nasinu zone. Praise the Lord. Mataka vinaka ni siga nikua, keitou matai ni ulutaga ni veimasulaki, keitou na masulaka tiko na vanua, na lotu kei na matanitu. Ni keitou na tacake tale na qai karua ni wasewase ni veimasulaki, na qai masulaki tiko yani na veiulutaga kece sara e vakau mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Via 20 se 30 tiko na mataka ni siga nikua me na qai masulaki. Ka vakavinavinakataki na nomuni bula kece sara ena mataka vinaka nikua ni kemuni sema tiko mai. A vakanuinui tu na noda vakabauta ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito ni koya na veivakabulai. Io, sa dina sara, miracles do happen only if you have faith. Na mataka vinaka ni siga nikua. Iko dabe ena dela ni vakabauta, vakabauta na yaca talei ni Gone Turaga o Jisu sa dau cakamana. Se koya tiko ga mai na siga na noa nikua kei na veisiga na gauna mai muri. kei na nona dra ni veiyalayalati, bula kina o ira na Isireli mai Ijipita, kedaru na bula tale ga kina ena mataka vinaka ni siga nikua, kevaka ga iko vakabauta ena mataka ni siga nikua. Dredre cava iko lako curuma tiko, ulunivanua cava iko cabeta tiko, se na kavoro kei na mosi cava iko tagica tiko ena mataka ni siga nikua, kania tiko na wai ni matamu. Na wekaqu, ena mataka ni siga nikua, the only solution is Jesus Christ and Jesus Christ alone. Mataka vinaka ni siga nikua, kaya o Jisu, o i au ga oqo na vu ni tucake tale mai na mate kei na vu ni bula. Koya e vakabauti au, kevaka e mate, ena bula ga. Koya e bula tu ena vakabauti au, ena sega sara ni mate ena mataka vinaka ni siga nikua. Au na sureti italatala qase Peni Cawani, na kemuni na masulaka tiko na ulutaga ni vanua. Au na masulaka tiko ena matanitu. Ena qai masulaka tiko vei keda talatala qase Naituku na lotu ena mataka ni siga nikua. Tou na tacake, da tou qai lakova tale na ikarua ni wasewase ena tou veimasulaki. Talatala qase Peni Cawani. Jiova na neimami Kalou yalodina, Kalou levu, keimami tacake, vakavinavinaka vakalevu ki vei kemuni na lewe i Viti kei vuravura na siga nikua. Ni nomuni kaukauwa se sega vakadua ni se bau veisau. Kalou mai na ivakatekivu, na Kalou daidai, na Kalou tale ga na veitabana gauna sa bera mai. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa ni keimami vakila, vakayagataki tu na vurevure platform oqo, Miracle Do Happens, me ivurevure tu ni veimasulaki e Viti kei vuravura ena siga vinaka nikua. Keimami vakabauta, Turaga, ni tu na leqa e Viti, tu na tao, tu na tavutu, so ra davo i valenibula. Io, na gauna vinaka oqo, ko ni qai vakatakila tu, Turaga na noqu Kalou, ni dua tiko na ivurevure ni bula, sa i kemuni ena mataka talei vinaka edaidai. Au masulaka vei kemuni ni matai ni ulutaga, sa i koya na vanua vinaka oqo o Viti, na matanitu e tolu, Kubuna, Burebasaga kei na Tovata, na kena veiliutaki. Vinaka vakalevu sara, Turaga na noqu Kalou, ena mataka vinaka nikua. Yasana e 14 ni neimami vanua, vinaka vakalevu Turaga Jisu, na yasana o Lau, Kadavu kei Lomaiviti, Cakaudrove, Bua kei Macuata. Vinaka vakalevu sara, Turaga na noqu Kalou, yasana o Ra, yasana o Ba, yasana o Nadroga kei Navosa, yasana o Serua kei Namosi, Tailevu, Naitasiri kei Rewa, Vosivi, Turaga na vanua vinaka o Rotuma. E 195 na kena veitikina, 1193 na kena veikorokoro taucoko e Viti kei Rotuma, ka 300 tiko na kena veiyatuyanuyanu. Tamaqu na noqu Kalou, sa masulaki vei kemuni, Turaga na noqu Kalou, me qai ubiraki tu na nomuni dra na veikorokoro kece e Viti kei Rotuma na siga edaidai. Vinaka vakalevu, Turaga na noqu Kalou, na veika kece sa vakayacori tu e neimami vanua oqo o Viti. Ko ni kila, ko ni raica, Turaga. Vinaka vakalevu ni sega na cagilaba, sega na ualuvu, Turaga, e sega na sisi ni qele, e sega na veiualoka eso, na ka veivakarerevaki eso dau yaco tu e neimami vanua, ka keimami vakabauta ni so na tamata e rere vei kemuni, Turaga, ra masu tiko e Viti ena gauna vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Turaga, na kena veitokai tu, drokadroka vinaka tu. Vinaka vakalevu na kena veiuciwai, Turaga, e tu na sasalu ni waitui, na veiuciwai, Turaga, ko ni vakalovinaka tu, vakalovinakataka tu na neimami vanua oqo o Viti. Vinaka vakalevu ni kaya tiko na nomuni vosa, Turaga, na iKarua ni Veigauna 7:14. Kevaka era sa vakamalumalumutaki ira o ira na tamata, vakatokai na yacaqu, lako tani mai na bula vuravura ca, vakasaqara na mataqu ka masu vei au, kaya na nomuni vosa, au na qai rogoca mai lomalagi na nodra masu, a bokoca laivi na nodra ivalavala ca, ia au na qai vakabula na nodra vanua. O Viti sa gadrevi kemuni ga na noqu Kalou. Vinaka vakalevu ni kaya tiko na nomuni vosa, Turaga, na siga edaidai. O iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ena vosa i Jiova ena siga vinaka edaidai. Keimami cabora ki vei kemuni, Turaga, na kena veiliutaki mai na dela ni yavu, nodra bula na iliuliu ni yavusa, turaga ni veimataqali, ira turaga ni koro, Turaga na noqu Kalou, ka vakauasivi ira na lewe ni koro, Turaga, me ubiraki tu na nomuni dra na veimatavuvale vakayaduadua, na veikorokoro e Viti kei Rotuma. Vinaka vakalevu, Turaga, ni qai vakasolia tu, Turaga na noqu Kalou, na veivakalouvinakataki ena veidela ni yavu, Turaga na noqu Kalou, na kena veitokaitua, na kena veiuciwai, na kena sasalu, na veika kece, Turaga, eso na ka ra vunitaki tu e loma ni qele se bera ni tovure mai. Au sa masu ki vei kemuni ena siga edaidai, me kemuni talairawarawa tu ga ena vukumuni na nomuni vosa. Vinaka vakalevu, Turaga, ni kaya tale tu ga na nomuni vosa ena siga edaidai ena Aisea 40 tikina e 8. Sa dau malai na co ka miri na sena, ia na nomuni vosa ga ena tudei ka tawamudu. Au masuta ki vei kemuni, Turaga, na veikorokoro kece, me doladola na veikorokoro, me kauni kina na nomuni vosa, Turaga, me rawa ni bula ko Viti, Turaga, ka keimami vakabauta o Viti ena bula duadua ga ena vosa ni Kalou ena siga edaidai. Masulaka ki vei kemuni, Turaga Jisu na noqu Kalou, na mate oqo na coronavirus. Au vakabauta, Turaga Jisu na noqu Kalou, sega tale ni dua na kisi vou e yaco tu mai Viti, dina sara ni tiko eso, ia keimami vakabauta, Turaga, sa yaco tu na veiqaravi, ena sega tale ni dua, Turaga, ena toso mai se kabiti Viti mai ena siga edaidai. O iko na manumanu ni mate, au sa vakaroti iko na kaukauwa mana ni yaca i Jisu, rauta vakadua na nomu toso mai na vanua oqo o Viti ena kaukauwa mana ni yacamuni. Turaga, na veikorokoro, na veisiti, na veisettlement, Turaga, na veivanua kece, Turaga, vanua ni cakacaka, me silitaki, kavataki tu ena nomuni dra savasava, Turaga na noqu Kalou, dra tawa cala ka tiri mai na kauveilatai mai Kalivari, me silitaki tu, ubiraki tu na veikorokoro, na veitikina, na veisiti, Turaga, na veikorokoro kece ena mataka talei vinaka edaidai. O, vinaka vakalevu, Turaga, oqo na na imatai ni wasewase Turaga ni ulutaga ni masu. A keitou sa vakabauta Turaga, era na sarasara tu mai, vakarorogo mai Turaga, veiyasai Viti, veiyasai vuravura kei Rotuma, era na raica na nomuni kaukauwa na siga edaidai, ni kemuni Turaga ko ni sa lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Oqo neitou masu ki vei kemuni, vukumuni Jisu, neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni. Jiova na Tama ni yaloi keimami, vinaka vakalevu na mai aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu nomuni Kalou dauveibuli, vinaka vakalevu Jisu Karisito. Ena vuku ni nomuni dra ni veiyalayalati keimami bula kina. Vinaka vakalevu nomuni kauveilatai keimami sereki kina mai na ivesu kece ga. Vinaka vakalevu Kalou ni Yalo Tabu. Vaqo na kena irai na mataka ni siga edaidai, keimami vakilai kemuni Turaga. Keimami masulaka yani vei kemuni na matanitu ko Viti Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni veiqaravi, ni veiliutaki ni matanitu. Matavuvale, Turaga na peresitedi kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu Turaga na vuku, na yalomatua, na kila ka. Vinaka vakalevu Turaga na taledi ko ni solia na nona bula Turaga, na yalo ni dauniveiqaravi Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula ni veiqaravi, keitou masulaka na mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na bula ni Turaga na Prime Minister kei na nona matavuvale. Vinaka vakalevu na valenivolavola ni Prime Minister Turaga. Bula ni veiqaravi kina, qaravi kina na vanua o Viti, liutaki kina Turaga. Taudonu tu na lewa Turaga Jisu vei kemuni ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga, ira na 12 na ministers Turaga Jisu. Ira e ciwa na minisita veivuke, keitou sa masulaka na mataka ni siga edaidai. Ira cicivaka tu na neimami matanitu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ena lomamuni na Yalo Tabu Turaga. Ena curu ena lomamuni veivalenivolavola Turaga Jisu. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na cakacaka mana, ko ni na veivakadonutaki. Turaga ko ni na veisiviraki Turaga, ko ni solia na yalo ni loloma Turaga. Bula ni veiqaravi, maroroi, tubu cake kina na vanua o Viti Turaga. Lomani na kena kawatamata kece sara, keimami sa mai tu vata na loma ni vanua vinaka oqo Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni vuku, na yalomatua, na kila ka, na yalomuni Turaga. Ena sovaraki vei ira kece na dauniveiliutaki na loma ni matanitu Turaga. Me rawa ni cicivaki vinaka kina na matanitu, na veitabana kece sara. Toso cake na bula ni lavo Turaga, bula ni matanitu. Bula ni veivoli Turaga, na tabana ni vuli, na veitabana kece sara, tabana ni teitei. Keimami sa masulaka vei kemuni Turaga, me toro cake na vanua o Viti Turaga. Me ra marau na lewena Turaga Jisu ni ra kila dua tiko na Kalou ni rogoca na neimami masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami masulaka na mataka ni siga nikua na nodratou bula na opposition members Turaga Jisu. Na former opposition leader, vinaka vakalevu Turaga, na vakatulewa vinaka. Vinaka vakalevu na veisosomitaki Turaga, vinaka vakalevu Turaga. Na to ni veisaqa Turaga, na kena raici tiko na veitabana. Vukei cake tiko na matanitu Turaga, me rawa ni qaravi vakavinaka na itavi. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Keimami sa nanuma na nodra bula na permanent secretaries Turaga, ra le 21. O ira oqo era colata tu na itavi na loma ni vei ministries Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga. Na vuku, na kila ka Turaga Jisu, vinaka vakalevu Turaga, na veitabana era dui qarava. Veika era cakava Turaga, me tarai cake kina na matanitu ko Viti. Tarai cake kina lomani na kena lewena, levu na kena iyau Turaga Jisu. Turaga me keimami kila ni kemuni sa veiliutaki tiko na loma ni vanua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na matanitu veiliutaki tiko Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni na veimaroroi, nomuni na kauta tiko na vanua oqo Viti ki na vanua ko ni sa kila. Ko ni sa vakarautaka oti tu na gauna vinaka Turaga. Na gauna vinaka keimami na lako curuma Turaga Jisu. Mai na gauna oqo kei na veigauna kece ga Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na veitabana kece sara. Na tabana ni mataivalu Turaga, na tabana ni bula Turaga Jisu. Kei na veitabana kece, tabana ni vuli, keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Kemuni na cavuraka laivi na veika sega ni vaka na lomamuni Turaga. Kemuni na veimaroroi Turaga, me cici na matanitu. Me rawa ni lomani na vanua o Viti Turaga. Ni o kemuni veiliutaki kina Turaga. Vinaka vakalevu Turaga. Ni ko ni na vakaduria cake na matanitu vinaka oqo Turaga. Me dua na matanitu kaukauwa. Me vakilai na vanua e Viti vuravura Turaga. Ni matanitu rerevaki kemuni Turaga. Lako tani mai na ca. Vinaka vakalevu Turaga, keimami masulaka na mataka vinaka ni siga edaidai. Ira na veitabana kece sara na iyau ni matanitu keimami sa cabora vei kemuni. Kena maroroi na veisiga kei na veibogi. Kena vakayagataki vei ira kece mai na tekivu, teveli ni veiliutaki mai cake mai na otioti duadua. Keimami sa cabora na mataka ni siga edaidai vei kemuni Turaga. Baleta ni ko ni vakaduria sa vica mai qo na yabaki, tini vakacaca na yabaki Turaga. Ni vakaduria na matanitu oqo Turaga. Mai veiqaravi tale e dua tale na gauna ni veidigidigi Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni Turaga. Ko ni sa vakarautaka tu dua tale na matanitu vou. Dua na matanitu na veiqaravi Turaga. Ena loma ni veidigidigi sa tu mai ki liu. Keimami sa cabora vei kemuni na mataka edaidai. Vinaka vakalevu Turaga na aua tale oqo keimami masu ena yacamuni Jisu. Neimami Turaga vinaka, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, emeni. Keimami cabora vei kemuni na neimami lotu. Nomuni lotu Turaga sa tiko e Viti edaidai. Na veitiki ni yagomuni na Karisito. Na kena veitabana duidui na noqu Kalou. Sa dua bulu ga na tiki ni yago. Sa tiki ni yagomuni na Karisito, ia sa dua, sa levu na veitikina na noqu Turaga ena mataka ni siga nikua. Masulaka Tamaqu, na lotu Nikavitu, masulaka na lotu Katolika, masulaka na Ekelesia na noqu Turaga. Ka vaka kina tabana levu na lotu na Wesele, Viti kei Rotuma. Au sa masulaka vaka tale ga kina na noqu Kalou na veitacini vakalotu vaka-Pentecostal taucoko Turaga e Viti kei Rotuma ena mataka talei ni siga nikua. Vinaka vakalevu ni sa ira oqo na luvemu, ira oqo na Tamaqu, o ira na tiki ni yagomuni na Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga, kemuni ko ni kaya vei keimami ni sa i keimami na cina, sa i keimami Turaga na masima. Me keimami na cina, me keimami na cacaudreudre tiko Turaga, ka me keimami na tuituina tiko ena vanua duidui kemuni biuti keimami kina. Au sa masulaka na nodra bula o ira nomuni tamata. Kacivi ira Tamaqu me ra veiliutaki. Masulaka na nodra bula na peresitedi ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Kerea na yago e bulabula vinaka. Me ra vakayaga, me ra curuma tiko na yago bulabula vinaka na noqu Kalou, me rawa ni taucoko kina na nomuni veikacivi ki na nodra bula. O me ra vakaukauwataki. Yago bulabula vinaka mai na buradelana ki na qeteqete ni yavana. Me vinaka na vakasama, me vinaka na ivakarau ni yalodra na noqu Kalou, na nodra rai, na nodra tuvatuvaka ena veisiga kece sara Tamaqu. Masulaka na nodra bula na veiqase lelevu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma. Masulaka vei ira Tamaqu, masulaka na nodra bula. Kerea na yago e bulabula vinaka na noqu Kalou. Ke sa toso na yabaki ni bula Tamaqu, o me ra vakaukauwataki na buradeladra ki na qeteqete ni yavadra, na curuma na nodra sui, na qurulasawa, na veiviciko ni yagodra na noqu Turaga. Me ra vakaukauwataki baleta o ira oqo na luvemuni. Era na kauta na nomuni itukutuku, era na vakadewataka na itukutuku dodonu, na itukutuku e lako mai vei kemuni. Me ra na vakadrodro lesu, vakadrodroya sobu Tamaqu ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami dui lewena na yakavi mataka talei ni siga nikua. Keimami vakavinavinaka vakalevu Tamaqu, nomuni veikacivi, nomuni veidigitaki ki na nodra bula na noqu Kalou. Me ra vakaukauwataki Tamaqu. Vakataotioti ni gauna keimami sa tiko kina oqo. Vinaka vakalevu Tamaqu. Veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ki na nodra bula. Masulaka na nodra bula na italatala qase. Era kacivi me ra qarava na veiwasewase yadudua. Masulaka vei kemuni Tamaqu. Nodra bula na turaga bete. Nodra bula Tamaqu na dauniveiqaravi ena veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami dui lewena na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Me vakadeitaki na neimami bula. Me keimami vakaukauwataki na bula ni qaravi kemuni. Me keimami na focus tiko vei kemuni na veigauna kece na noqu Kalou. O me kakua ni keimami vuki tani. Kakua ni keimami lako tani mai na noqu Kalou. Kemuni kaya vei keimami Tamaqu ena ikarua ni veigauna, 7:14 ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, ira noqu tamata era sa vakatokai ena yacaqu. O kevaka era masu, era gole mai vei au, era vakasaqara na mataqu. Tamaqu, kemuni kaya vei keimami, kemuni na qai rogoca mai lomalagi, kemuni na qai rogoca, vakabula na neimami vanua ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou, nomuni kaci ki na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Keimami masulaka vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula o ira na italatala era veiqaravi, liga ni cakacaka na noqu Kalou, ena veitabana duidui, ena loma ni yasana e 14. Au sa masulaka vei kemuni na noqu Kalou. Duidui na ka era lako curuma, o ira tu mai na loma ni colo, o ira tiko na veibaravi, o ira tu na loma ni yanuyanu, na veiyanuyanu na noqu Kalou, o ira tiko na veiyasa ni koro lelevu ni cakacaka. Keimami sa masulaka na nodra bula na noqu Kalou. O me ra vakaukauwataki, veiliutaki ni Yalomuni na Yalo Tabu ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu keimami sarava na moneyabaki ni 2020. Tamaqu, me kakua ni siro vaka kina neimami bula ni qaravi kemuni. Tamaqu, kaya vei keimami na nomuni vosa, o ira era waraki Jiova era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake me vaka ra vakatabadra vakaikeli. Me cabe tiko na neimami bula vakayalo ni vakasaqarai kemuni na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, na bula ni veilomani sa tekivu me keimami raica, sa basika na veisoqosoqo lotu vaKarisito. Vinaka vakalevu na veicolei, vinaka vakalevu Turaga na veisiko, vinaka vakalevu na veidovi madrai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni o kemuni duadua ga ko ni sa vakayacora, ko ni sa vakaraitaka tiko Tamaqu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa, vinaka vakalevu na nomuni qaqa na noqu Kalou. Vinaka vakalevu na nodra bula na ivavakoso lotu, soqosoqo lotu vaKarisito Tamaqu. Keimami sa masulaka na nodra bula vei kemuni. O vinaka vakalevu sara Tamaqu, ni tara na nodra bula me ra vakaukauwataki na noqu Kalou. O me ra yalodina vei kemuni, me ra kila mada ni ko ni bula Turaga. O kemuni ko ni rawata na ka kece sara. Na iwali ni leqa sa i kemuni. Me kakua ni ra vakararavi ki na ilavo, kakua ni ra vakararavi ki na nodra kaukauwa, kakua ni ra vakararavi ki na ka era rawata, se ka ra vakararavi ki na tamata na noqu Kalou. Me ra vakararavi vei kemuni, nomuni vosa ki na mata ni yalodra, me ra yalodina kina na noqu Kalou. Na bula ni wilika na nomuni vosa, na bula ni masu ena veisiga, na bula ni lolo na noqu Kalou. Keimami masulaka vei kemuni me keimami yalodina mada na noqu Kalou. O me keimami kakua ni digitaka na vosa ni Kalou me keimami rogoca, me keimami taura na nomuni vosa Tamaqu. Se o cei ga ena wasea mai, me keimami ciqoma na nomuni vosa, baleta na nomuni vosa Turaga ena vakavurea vei keimami na bula, ena sotavi keimami ki na neimami gagadre, ena kauta laivi Tamaqu na tauvimate, ena kauta laivi na dravudravua, ena kauta laivi Tamaqu na ivesu kece ga, ena sereki keimami na nomuni vosa. Au sa masu na noqu Kalou ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na lewe ni vanua o Viti, na isoqosoqo lotu duidui keimami sa masulaka vei kemuni. Ira na ivavakoso lotu na noqu Turaga, me kakua ni tu na neimami bula na mindset makawa me keimami sa tu ga i ra, sa va tu ga oqo na bula, sa rauta tu ga me sa va tu ga oqo Tamaqu. O ni veisautaka na ivakarau ni rai, ni veisautaka na mindset Turaga, na bula ni toro vakayalo e matamuni. Kemuni ko ni cakava na bula veisau, sega tale e dua Tamaqu. Baleta o kemuni ko ni kaya vei keimami ena ikarua ni Korinica 5:17, dua na tamata sa tu vata kei Karisito Jisu sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa. Raica sa yaco me vou na ka kece ga. Ia Turaga, me ra kilai kemuni, baleta o kemuni ko ni cakava na bula veisau. Sega tale e dua Turaga, sega ni cakava na vuli, sega ni cakava na ilavo. Kemuni cakava duadua na noqu Turaga. Mataka ni siga nikua Turaga, kemuni kaya vei keimami, na Karisito ki na lomamudou, ena kena nuitaki na bula veisau, na bula vakacegu, na bula sautu. Ena mataka talei ni siga nikua Turaga, Tamaqu au masulaka na bula vakayalo. Tamaqu na vanua, na veitiki ni yagomuni na Karisito. Kakua vakadua Tamaqu ni lako tani neimami vakanananu, bula ni vakasaqarai kemuni Tamaqu. Baleta oqo ga na ka ko ni vakasaqara tiko na noqu Kalou. O na kena vakasaqarai na matanitu vakalomalagi, me rawa me keimami bulataka e vuravura oqo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Turaga. Solia vei keimami na bula ni vosota vakadede. Ena sega ni rawarawa, ia ena rawa na noqu Kalou ni ko ni sa tiko na noqu Turaga. Kemuni sa kaya oti vei keimami, dou na sotava mai vuravura na dredre, dou na sotava mai vuravura na rarawa. Ia mo dou kila au sa vakamalumalumutaki vuravura oti. Keimami na rawata na ka kece ga oqo Turaga. Masulaka na yasana e 14, nomuni lotu sa koto kina na noqu Turaga. O me ra vakaukauwataki na noqu Kalou. Na veikoro vakaviti, me kakua ni tu na bula ni sogosogo, kakua ni tu na bula ni raica vakadonuya ga e vica me ra curu yani ki na loma ni koro na noqu Kalou. Dolava na mata ni yalodra. O ira na turaga ni koro, o ira na iliuliu ni koro Tamaqu, na nomuni vosa Tamaqu me lako yani ki na neimami vanua, me bula na kawa iTaukei, me basika na ka e sega ni dau basika na noqu Kalou. O me ra bula vinaka, me ra rawa ka o ira na luvei keimami, o ira sausau votu, sausau ni vanua o Viti ni mataka, me vinaka na nodra bula na noqu Kalou. Me keimami nuitaki ira Tamaqu ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni lotu. Vinaka vakalevu ni sa i kemuni na neimami iliuliu, neimami qasenivuli levu. Keimami vakararavi tiko vei kemuni na veigauna kece. Vakauasivi na noqu Kalou. O na bula sa bera mai. E ga na ka ko ni kaya vei keimami. Ena sega ni dua na ka na, sega ni dua na kena yaga, neimami mai dina tiko eke. Keimami qai calati lomalagi. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu. Kemuni kaya vei iratou na tisaipeli, dou tiko eke, au sa lako meu lai vakarautaka e dua na tikina me nomudou. Ia au na lesu tale mai meu kauti kemudou, mo dou lai tiko tale ga na vanua oya. Me tiko vei keimami na isoqosoqo lotu vaKarisito e Viti edaidai na noqu Kalou. Ni dua na vanua ko ni sa lai vakarautaka Tamaqu. O kevaka keimami sega ni taucoko eke, me keimami rawata oya na noqu Turaga. Ena mataka talei ni siga edaidai, oqo sara neimami masu. Keimami masu ena vakabauta. Keimami masulaka na bula, keimami tagicaka na bula vakayalo. Neimami vanua lomani oqo ko Viti Tamaqu. Baleta o Viti na bula duadua ga ena nomuni vosa. Ena mataka talei ni siga edaidai, vakalesui me nomuni lagilagi na cecere, na rokovi kei na dokai. Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Amen. Amen. Hallelujah. The Bible says in the Psalm 125, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, they shall never be shaken, they shall never be moved." Kena karua, vaka tiko qo na kena karua ni tikina. Like the mountains around Jerusalem, so is the Lord to his people, now and forever. Veikidavaki tale ena mataka ni siga nikua vei kemuni sa qai log in mai, vei kemuni sa qai dolava na nomuni television, ni dabe tiko ena dabedabe na nomuni living room. Vei kemuni, kemuni sarasara tiko mai na veiyasai vuravura, na vanua cava duidui ni tiko kina, keimami sa kidavaka nomuni bula ena yaca talei, na yaca mana, na yaca sau. We also welcome you all, those of you who are non-Fijian speakers, you are Christians, or you are our Muslim brothers and sisters, or Hindu brothers and sisters. We are so grateful to greet you and welcome you to this program called Miracles Do Happen in the mighty name of our Lord Jesus Christ. We hope and pray that the Lord Jesus will save us all from all our miseries, from all our troubles, all our mountains that we are facing every day, because we believe the only solution to our problems is Jesus Christ, Christ alone. We greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Keda yacova mai na ikarua ni wasewase ni noda veimasulaki ena mataka vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, matai ni nodatou ulutaga, Talaqase Cawani. Na matai ni text message, dua na bula o Josua, tiko sara mai Igiladi. Kerea mo ni masulaka mada na nona bula, na nona bula vakayalo, levu tiko beka na yavavala na nona bula, na nona matavuvale. Kerea ni masulaka mada na ulutaga na mataka ni siga nikua. Tamaqu, keitou sa masulaka na bula i Josua, au kila ni lako sara tiko mai na nona kerekere na text mai Igiladi ena gauna vinaka oqo. Na vanua cava e tu kina na nomuni tamata na noqu Kalou. So beka na bula e lako dredre tiko na noqu Kalou, na nona bula vakayago, na nona bula vakayalo. Tamaqu, sa masu ki vei kemuni. Kemuni ko ni sa kaya oti vei keitou ni o kemuni na katuba. O koya e curu kina ena vakabulai. Dau curu mai se dau curu yani, ia ena kua ni kakana. Na vanua cava Turaga e sotava tiko Turaga, se na dredre, ulunivanua, tavutu, tao. na matavuvale Turaga, au sa masu ki vei kemuni na bula i Josua, nona bula beka vakacauravou. Au sa masu ki vei kemuni ni dolava vua na matanikatuba ena siga edaidai. Au vakila Turaga na siga edaidai, e yawa na vanua, io kemuni na nomuni Yalo Tabu ena cakacaka na siga edaidai. Se vei na vanua e tu kina nomu tamata, gagadre sara mai, teki sara tu mai vakayawa. Nikua Turaga na siga ni bula vei Josua, vakakina na bula ni matavuvale, na gagadre cava e tiko kina na siga edaidai. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga, ni qai dolava vua matanikatuba me vakila ko koya ni o kemuni Turaga na inuinui, kemuni na ivurevure, kemuni ko ni sa lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu ni sa sotava na nona gagadre siga edaidai. Tou qai masu ka vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Amen. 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 Talatala qase, na ituku karua ni nodatou ulutaga ni masu ena mataka ni siga nikua. Dua na bula, dua na cauravou, Manoa na yacana. Levu tiko beka na gunu yaqona loma ni matavuvale. Yavavala tiko beka na bula ni vuvale, vakilai tiko beka na tauvimate. Kerea mo ni masulaka mada na bula nei Manoa ena mataka ni siga nikua. Thank you, Father. Turaga, au sa masulaka na bula nei Manoa ena mataka ni siga nikua Turaga, ena vuku ni ivesu e tara tiko na nona bula. Tamaqu, ena loma ni nona matavuvale ena mataka tale ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu ni o kemuni ko ni raica na bula oya, kemuni kilai koya vakavinaka. Au sa masulaka vei kemuni Tamaqu na ivesu oya. E sega ni dua e rawa ni sereka na noqu Kalou. Tamaqu, o kemuni na Kalou yalo, kemuni nomuni na yalo ni qase kei na yalo ni gone. Ni tara na mata ni yalo i Manoa ena mataka ni siga nikua Turaga. Ni vakadradralukataka vua na kamikamica ni gunu yaqona, kamikamica ni veilasamaki, kamikamica ni qara soqo na noqu Kalou. Vakadradralukataki kina na mata ni yalona. Tamaqu, me veivutuni mai, me lesu mai, me cakava tale e dua na cakacaka e yaga ki na nona matavuvale, vakauasivi ki na nona bula vakataki koya ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula ni matavuvale, vinaka vakalevu na bula ni gagadre ena mataka tale ni siga nikua, me vinaka e dua na lewe ni vuvale na noqu Kalou. O, vinaka vakalevu na bula kemuni na veisotavi kina ena mataka tale ni siga edaidai. Turaga, ni tarova na veigaunisala kece ga, na cakacaka ni tevoro ena dau saga tiko vakaukauwa me vakarusai keimami. Baleta Turaga, e a sara na inaki a lako mai kina. Ia o kemuni e duatani, nomuni inaki me baleti keimami. Tamaqu, na siga vinaka nikua o kemuni kaya vei keimami, au sa lako mai vei kemudou me rawa vei kemudou na bula. Ia me rawa vakalevu sara. O na Manoa ena mataka tale ni siga nikua Turaga. Au sa cudruva na cakacaka ni gunu yaqona, na daumateni na noqu Kalou. O na yalo velavela, yalo makawa, na yalo mai bulu, na yalo mai eli. Rusa laivi Tamaqu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Au sa kaciva e dua na Manoa vou, sa na cata na yaqona, sa na vinakata na bula vinaka, sa na via lai cakacaka, sa na via lai teitei yani Turaga. Ena gauna kece e dau vakalusia kina na gunu yaqona, Tamaqu, sa na cakava tale e dua na cakacaka e yaga cake mai vua na nona matavuvale, me vakacerecerei duadua kina na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na iVakabula. Amen. Amen. Kemudou na talatala qase, e dua na ulutaga tiko o Paulina. Vakaitikotiko mai Caubati, e lako curuma tiko na stroke. Sa vica toka na yabaki na nona stroke na nona matavuvale. Kerea me datou cuva sobu mada ga ena masu, tou masulaka na ulutaga qo. Jiova na neitou Kalou, keitou vakanananu i Caubati ena mataka ni siga edaidai, dua na bula Paulina. Lako curuma tiko na stroke na mataka edaidai Turaga. Mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana. Kemuni kila na bula nei Paulina na aua vinaka oqo. Kemuni na kila na veika e lako curuma, na nona vakasama. Kemuni kila na veika e cakava Turaga Jisu. Kemuni kila tale ga Turaga na gaunisala me na bula kina na mataka vinaka ni siga nikua. Keitou sa masu tale ga vei kemuni na Kalou. Ni yalovinaka ni solia na bula, ni dodo na ligamuni Turaga Jisu ni veivakabulai. Jiova Rafa na yacamuni, ko ni sega vakadua ni lekaleka na ligamuni mo dou ia na veivakabulai na mataka edaidai. Keitou masulaka, vakatabuya na bula nei Paulina na mataka ni siga nikua. Ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu ni kemuni na vakasavasavataki koya na mataka edaidai Turaga. Kau laivi na stroke, vakadodonutaki na lewa, na sui, na veiciko, bone marrow, drodro tale na dra Turaga Jisu. Sema kina na nona vakasama, na nona muana Turaga. Drodro kina veitiki ni yagona, vinaka tale na nona uto Turaga Jisu. Me rawa ni kila koya ka vakabauta ni kemuni bula dina, ko ni dau Kalou rogo masu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, sa ciqoma na bula nei Paulina. Na mataka vinaka ni siga nikua mai Caubati, ena masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga kei Vakabula. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase Cawani, na ikava ni nodatou text na mataka ni siga nikua. Dua na text qo, Manoa mai Sigatoka. Vakarau tiko beka na nona kisi ni veilewai. Vakarau tiko na veilewai, dua beka na cala beitaki kina. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga qo. Tamaqu, o kemuni na Turaga ni lewa levu, Turaga na bula i Manoa, Turaga Jisu na noqu Kalou, text sara tiko mai Sigatoka na siga nikua. Tamaqu, na vanua sa dau mai yaco kina na kaukauwa ni tamata, kemuni ko ni qai dau vakaraitaki kemuni. Turaga na Turaga ni lewa ni veituraga ni lewa. Ni vosota na nona malumalumu, na nona caka cala, kevaka e tu so na ka e vakacalakataka, sa duri matai ni turaga ni lewa Turaga, ena loma ni macawa beka oqo, au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Kemuni Turaga ni sereka na nona veilewai. Tamaqu na noqu Kalou, na vanua sa dau mai tao kina na tamata, o kemuni Turaga na noqu Kalou, ko ni qai qai dau tekivu. Me vakila kina o Manoa na siga nikua Turaga, ni o kemuni ko ni bula tiko. E bula tiko na nomuni vosa. E bula tiko na nomuni kaukauwa. O Turaga, sega tale ni dua na Kalou me tautauvata kei kemuni. Na Kalou Turaga, mai na veigauna sa oti. Ni o kemuni na Alifa, kemuni na Omeka, na ivakatekivu ni vakataotioti. Kevaka sa mai kaya o Manoa, sa sega ni rawa vei ira na tamata, ia o kemuni ko ni rawata. Baleta e kaya tiko na nomuni vosa ena Luke 1:37, na ka sa dredre vei keimami na tamata e rawarawa ki vei kemuni. Tamaqu, na siga nidai me vakila kina ko Manoa ni qai duri me veilewai, o kemuni ko ni sa sereka oti na nona kisi. Tamaqu, vinaka vakalevu Turaga na text e lako mai nikua. Sa oti na inuinui, qai vakabauti kemuni mai, baleta o kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Vinaka vakalevu na veisereki, sereki na kisi oqo ena bula nei Manoa na siga nidai. Tou qai masu ka vakavinavinaka ena vukumuni ga Jisu na neitou Turaga vinaka ka iVakabula dina dauloloma e duadua ga. Amen, amen. Haleluya. Talatala qase Naituku, na kalima na nodatou text mai Savusavu sara. Dua na bula o Sekove, kerea tiko o koya me masulaki na nona bula, au vakabauta e tauvimate tiko na nona yaya vakatagane. Ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, keimami sa masu ena mataka ni siga nikua ena bula ni vakabauta. Ni keimami kila e dua na wekai keimami, e dua na taci keimami e sotava tiko na dredre mai Savusavu sara na noqu Kalou ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na yaca ni bula, vinaka vakalevu na yaca ni veisereki, vinaka vakalevu na yaca ni qaqa, vinaka vakalevu Turaga. O kemuni ko ni vakaduri Lasarusa cake mai ni sa oti e va na siga, va na bogi mai na ibulubulu. Tamaqu, o kemuni a vakamacala na davedave ni dra vua na marama turu ni dra balavu yabaki 12, ka vaka kina na rai tale vei Patimio na mataboko, ena rawa tale ga kina Tamaqu vua na nomuni tamata mai Savusavu ena mataka tale ni siga nikua. Na veika draki ni bula dredre e lako curuma, Tamaqu, keimami sa tusaqata na cakacaka kece ga, na yalo velavela na noqu Kalou, o na mate dau veiveitauvi, biuta na bula oya ena mataka tale ni siga daidai. Keimami sa vakarusai iko, keimami sa vakatalai iko tani ena yaca i Jisu ena mataka tale ni siga nikua Turaga. Na bula oya sa ubiraki oti, sa voli oti ena dra i Jisu. Tamaqu, ena mataka tale ni siga nikua Turaga, vinaka vakalevu na veisereki, keitou sa vosataka na bula ena mataka ni siga nikua Turaga, me kunea na nomuni vakacegu, me sotavi kemuni na vu ni dau ni veisereki ena mataka tale ni siga daidai. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni rogo masu. Vinaka vakalevu na bula ni nuitaki kemuni ka vakabauti kemuni tiko na Kalou, ni ko ni rawata na ka kece sara keimami lako curuma e vesuki tu kina na neimami bula ena vuravura vakayago keimami tiko kina oqo. Oqo saka na neimami masu, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Haleluya. Dua tale na nodatou text tiko qo, kemudrau na talatala qase. Dua na bula o Asela e davo tiko ena vuku ni tauvimate ena mataka ni siga nikua. Datou masulaka mada na bula nei Asela. Amen. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu Turaga. Keitou masulaka na mataka ni siga nikua na bula nei Asela. Na vau ni mate e tauvi koya tiko na mataka ni siga. Veivanua na se Viti, se vuravura, e dabe tiko kina, e davo tiko kina, davodavo ni tauvimate. Keitou sa masulaka ni o kemuni, ligamuni sega ni lekaleka. Na dodo kei na dela ni teve, dela ni davodavo nei Asela mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka ni veivakabulai na noqu Kalou. Kemuni kila na veika lako curuma, kemuni kila na dredre, kemuni kila na nona vinaka, kemuni kila na vanua e cala kina, kemuni kila na vu ni tauvimate Turaga, kemuni kila na ka kece ga Jiova neimami Kalou. Ni yalovinaka ni vosota na bula nei Asela na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka ni sereka na bula nei Asela na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka ni vakasavasavataka na bula nei Asela ena nomuni dra ni veiyalayalati ena mataka ni siga nikua. Tauvimate cava e lako curuma tiko, mosi beka ni yago Turaga, se mate cava e lako curuma tiko na nona bula Turaga. Sa masulaka ni vakasavasavataka na dra. Ni yalovinaka ni vakadodonutaka na lewe, na viciku, na sui. Turaga, ni yalovinaka ni semata tale na ka e cavuka na mataka ni siga nidai. Ni vakadodonutaka na ka e veve Turaga. Ni vakalogaloga vinaka tale na ka e sukusuku na mataka ni siga nikua Turaga. Ni yalovinaka ni vakasavasavataka na ka e duka ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Me rawa ni kila o Asela Turaga ni kemuni bula na Kalou. Kalou dau rogo masu ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, keitou masu ena yacamuni Jisu, neitou Turaga ka iVakabula. Amen. Emeni, emeni, emeni. Talatala qase, dua na turaga e text tiko mai qo, sega ni biu mai na yaca. E kerea tiko ga o koya me masulaki na nona sasaga tiko ena FNPF. Dua beka na ilavo e saga tiko, saga, kerea tiko o koya me masulaki me rawa ni dua na kena macala totolo veivuke ni matavuvale. Ni masulaka mada na ulutaga qo. Tamaqu, sa masulaka ki vei kemuni Turaga dua na gagadre e lako tiko mai mataka nikua. Au vakabauta ni sa biuta oti na nona voli kerekere baleta na ilavo ni FNPF Turaga mataka edaidai. Au sa masulaka ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou. Se vanua cava sa laki koto kina na kerekere oqo na noqu Kalou, tatao tiko beka, se dede beka na noqu Kalou, sega ni release-taki tiko mai na kena macala. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na siga edaidai. Turaga, kaya na nomuni vosa, ka o Akeai, na siliva kei na koula e nomuni. Turaga, na siga edaidai Turaga me vakila ko na nomuni tamata Turaga e text tu mai nikua, ni o kemuni Turaga na ivurevure, na veika vinaka kece ga. Ni qai dolava vua Turaga, vakararawataka Turaga na noqu Kalou na kena gadrevi me vakatotolotaki Turaga na ilavo gadreva tiko na nomuni tamata. E dua beka na gagadre e tiko kina, dua beka na ituvatuva e tiko kina na noqu Kalou. Ia au sa masu ki vei kemuni, waraki tiko na ilavo oqo. Io kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Au sa masu ki vei kemuni, ka tale ga na nomuni vosa, ni sega ni dua na ka dredre ki vei kemuni. Tamaqu, na siga edaidai me vakila kina na nomuni tamata macawa ga oqo Turaga, me na vakila, me na taura kina na nona ilavo oqo Turaga na nomuni tamata. Vinaka vakalevu Turaga, ni sega ni volai tiko mai na yacana. Io kemuni na qai vakadeitaki vua na vu ni kerekere masu lako mai nikua. Kemuni Turaga, e kaya tiko na nomuni vosa, kevaka sa sega na vakabauta, dredre me na vinakati. Ko torovi kemuni me vakabauta ni ko ni sa bula tiko, ni ko ni sa dau veisaumi kece ga vei ira vakadua Turaga era vakabauti kemuni. Ni siga nikua Turaga, vakabauti kemuni mai na nomuni tamata e gagadre mai, mai masulaki. Macawa ga oqo Turaga sa na taura kina na nona ilavo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa, vakacoka tiko na nomuni masu. Tou qai masu ka vakavinavinaka vukumuni ga Jisu, na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Nodatou ulutaga tarava na mataka ni siga nikua. Talaqase ena ituku. Dua na itokatoka vakatokai tiko o Tamaiwalu. Tokatoka ena loma ni dua na koro, na loma ni dua na tikotiko. Biu tiko mai qo, sivia tiko na gunu yaqona na kena lewena, lewe ni tokatoka. Vakabauta sa sega ni tiko beka ni caka na cakacaka vakaitokatoka, vakoro. Vakabauta sa levu beka na moce, levu beka na, sa sega beka ni, sa tubu beka na iteitei. Ni masulaka mada na itokatoka qo Tamaiwalu me kau laivi na spirit ni gunugunu yaqona. Praise the Lord. Tamaqu, au sa masulaka na itokatoka e cavuti tiko ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, o kemuni kila na loma ni koro. O kemuni Turaga, o kemuni kila na nodratou itokatoka oqo. Masulaka na nodratou bula kece sara vei kemuni na ivesu. Sa vesuka tiko na nodra bula o ira na iliuliu ni matavuvale. Tamaqu, o ira era dodonu me tu i liu ena bula ni veiqaravi, loma ni dua na koro, loma ni dua na vuvale. Tamaqu, au sa masulaka vei kemuni. Turaga, o kemuni na Kalou, o ni rawata na ka kece sara. Tamaqu, kevaka era sa tukuna na lewe ni koro, kevaka eratou sa tukuna tiko na lewe ni vuvale ni sa sega ni rawa na veika e lako curuma tiko, nodratou i liu, nodratou ta. Mataka ni siga nikua Turaga, keitou sa vakanuinui, keitou sa vakararavi ki na nomuni kaukauwa na Kalou. Ni sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Tamaqu, o kemuni kaya, ka e dredre vei keimami na tamata e rawarawa vei kemuni. Vinaka vakalevu sara Tamaqu, na bula ni vakararavi donu, na bula ni vakabauti kemuni, na bula ni nuitaki kemuni ena mataka ni siga nikua Turaga. Ena tokatoka o Tamaiwalu, ena rawata duadua ga na nomuni kaukauwa na Kalou. Vinaka vakalevu ni vakavelavelataki vei ira Tamaqu. O na kamikamica ni gunu yaqona, na yalo velavela Tamaqu, na nona sa mai veicurumi tiko na loma ni mata itokatoka oqo na noqu Turaga. Ni vakadradralukataka na noqu Kalou. O ni vagolea mai na yalodra na nomuni tamata, na nomuni cauravou na noqu Turaga. Sa na lai tara tale ga na nodra bula na marama na noqu Turaga. Ena mataka tale ni siga nikua Tamaqu, keimami sa na vakararavi ga vei kemuni. Baleta o kemuni na dauniveisereki vinaka duadua. Tamaqu, kevaka keimami na vakararavi ki na neimami kaukauwa vakatamata, sa na sega ni rawa na noqu Kalou. Vinaka vakalevu sara Tamaqu. Keimami sa vosataka tiko na bula ni sereki ena itokatoka oqo ena mataka tale ni siga nikua Turaga. Vakarorogo iko na yalo velavela. O iko mai veivesuki tiko. O iko kauta tiko mai na veivakarusai. Iko kauta tiko mai na dravudravua kei na leqa levu na loma ni vuvale ena mataka tale ni siga nikua. Biuta na itokatoka oqo. Biuta na kena veimatavuvale yadudua. Biuta na nodra bula o ira na turaga, o ira na marama, na cauravou, na goneyalewa era sa vakayagataka tiko na wai oqo, na yaqona, me vakasesei ira, me vakadravudravuataki ira ena mataka tale ni siga nikua. Lako tani ki na vanua sa votai me nomu, mo na waraka kina na cudru ni Kalou. Turaga, au sa vosataka o na bula vinaka, o na bula ni veivutuni, na bula ni kauwaitaki kemuni na Kalou, na bula ni yalodina vei kemuni. Baleta o kemuni ga ko ni cakava na bula veisau. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua Turaga. O na bula ni mamakutu levu, keimami sa vosataka kei na nodra bula na lewe ni tokatoka oqo. Tamaqu, me ra yalodina, na bula ni qaravi kemuni. Baleta na veisereki, na ka vinaka kece ena vure mai vei kemuni na noqu Turaga. Vinaka vakalevu na nomuni rogo masu. Vakalesui me nomuni lagilagi kei na qaqa, Jisu na iVakabula. Amen. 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 Dua na text tiko qo, kemuni na talatala qase. Na bula nei Manoa. Au vakabauta sega ni veiraurau tiko beka na isau mai na vale ni cakacaka vata kei na isau ni yaya sa tu nikua kei na isau ni bula. Kerea tiko o koya e masulaki mada na nona promotion, me toso tale ga na nona isau na mataka ni siga nikua. Datou masulaka mada na ulutaga qo. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu na mataka ni siga edaidai. Keitou masulaka, ciqoma na message na mataka ni siga nikua mai vei Manoa Turaga. Vinaka vakalevu ni kila vakavinaka na dredre na ulunivanua lako curuma tiko na nona bula na matavuvale. Taki veiyaga beka na ka e voli loma ni matavuvale. Taki veiyaga beka na sau ni bili Turaga. Veiraurau kei na sau ni bula na gauna oqo. Kemuni sa kila vakavinaka, dredre vakailavo, dredre vakacakacaka Turaga. Na vakalevu na neitou Kalou keitou cabora e dua na bula, dua na matavuvale Turaga. Ni yalovinaka Turaga, e tu beka na isolisoli loma ni vuvale. Ra vinakata na kana vinaka, na vakaisulu vinaka Turaga. Turaga, na ka vinaka sa tu ga vei kemuni. Keitou cabora yani kina na matavuvale oqo vei kemuni na mataka ni siga nikua, ni yalovinaka. Ni dolava na veikatuba, kemuni tukuna ni o kemuni na katuba Turaga. Kevaka e tasogo kece na katuba, ke sega na katuba Turaga, o i kemuni na katuba, na vurevure ni bula, vurevure ni vinaka, e dabe mai vei kemuni na uciwai ni bula. Ena mataka vinaka ni siga nikua keitou masulaka na bula, kerea nomuni veivuke Turaga. Ni solia na yalo vei ira na vakatulewa, vei ira na boso ni na vanua ni cakacaka ni manoa ena mataka vinaka ni siga nikua. Me rawa ni toso na isau Turaga, keimami kila kemuni Kalou dau caka mana. O i kemuni na ivakatekivu, na ivakataotioti. Sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Keimami me tai ga yani vei kemuni, ko ni na qai vakacegui keimami Turaga. Baleta ni kemuni buli keimami na veisiga kece sara. Ni lomani keimami, keimami vakabauta ka taura dei na nomuni vakatulewa, na nomuni loloma ki vei keimami na mataka nidai. Ni yalovinaka. Ni yalovinaka ni vakaraitaki na matavuvale ni manoa ni kemuni Kalou dau rogo masu. Na vakalevu na aua tale oqo Turaga, ni veisereki, veivagalalataki. Ko ni solia na abundance Turaga Jisu ena mataka nidai. Masu ena yacamuni Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Talatala qase Cawani, dua tale na ulutaga e tiko oqo. Kerei tiko me masulaki na dua na matavuvale, na nodratou vuli na gone. Na bula nei Apakuki, na bula i Litiana vata kei Simeli na mataka ni siga nikua. Kerea mo ni masulaka mada na nodratou vuli, vakabauta sa lako tiko na gauna ni veitarogi. Kila so sa veitarogi oti, so sa qai lako curumi tiko na veitarogi, so sa oti. Lako tiko na tauri vola. Masulaka tale ga vei ira kece era veitarogi, masulaka na nodra pepa ni veitarogi, ra nanamaki tiko ena dua na sausau vou ena macala ni veitarogi ena mua ni yabaki qo. Ni masulaka mada na ulutaga. Tamaqu, sa masulaka na kerekere lako tiko mai na mataka vinaka nikua Turaga, ena vuku ni vuli ka Turaga vei iratou na lewe tolu na gone. Au sa masulaka yani ki vei kemuni Turaga na siga nidai, sega ni guilecava tale ga kina na macawa ni veitarogi era sa lako curuma tiko Turaga, ira veigone vuli kece Turaga, ra tu qo e Viti kei Rotuma ena siga vinaka edaidai. Kaya tiko na nomuni vosa Turaga, kaya na Tui Solomoni, kevaka e dua sa via kerea na vuku, ia me kerea duadua ga ki vei kemuni. Au sa masu ki vei kemuni na ivurevure Turaga ni veika vinaka taucoko. Kemuni Turaga ko ni dau solia na vuku. Au sa masu ki vei kemuni, o ira kece na gone ra dabeca na nodra veitarogi na loma ni macawa oqo, se macawa mai qo, se na gauna vinaka oqo, au sa masu ki vei kemuni me ra na rawata kece vakavinaka Turaga na maka yalataki, me vaka o kemuni ko ni sa solia vei ira. Turaga, vinaka vakalevu Turaga na kerekere lako tu mai mataka nikua, eratou le tolu na gone eratou kerekere tu mai qo Turaga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou, tamadratou, tinadratou, vakanuinui tu mai ki vei kemuni ni ratou na rawata na maka yalataki, na maka vinaka ena loma ni gauna vinaka oqo. Turaga na noqu Kalou, na veika e sa dredre ki vei ira Turaga, o kemuni Turaga na taura vakamatata Turaga na peni, Turaga na pepa, vakatakila vei iratou Turaga na isau ni taro vinaka dodonu me ratou na tikitaka, vola ena kaukauwa mana ga ni yacamuni Jisu. Tamaqu, me qai vakatakilai ena loma ni yabaki vinaka oqo ni a vakanuinuitaki mai ki vei kemuni Turaga na vuku, na kaukauwa, na kila ka, ia ko ni sa solia vei ira vakaduadua na siga nidai. Veikoronivuli kece e Viti, na vanua cava era tu kina, lako tiko Turaga eso na veitarogi cecere bibi ena gauna vinaka oqo, na primary school, secondary school, na tertiary level Turaga, na university. Au sa masu ki vei kemuni me ra na vakaivotavota kece Turaga na noqu Kalou ena nomuni kaukauwa kei na nomuni vuku Turaga, siga nidai, me ra rawa ka vakavinaka Turaga, me ra rekitaka ka vakauasivi me ra tamata kilai kemuni Turaga na nomuni gone e Viti na gauna nidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakaukauwataki na rogo masu, masu ena vukumuni Jisu na neitou Turaga ka neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Talatala qase Naituku, dua na kerekere tiko oqo mo ni masulaka mada. Ni masu ni vakavinavinaka. Vakabauta lako curumi tiko beka dua na gauna balavu na turi dra balavu. Au vakabauta sa gauna mai masulaki beka kina, sa mai cegu. Kerea mo ni cabora mada vua na Kalou na masu ni vakavinavinaka, baleta Kalou ga e kila veika lako curuma vei ira na marama ena mataka vinaka ni siga nikua. Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka nikua. Vinaka vakalevu na itukutuku marautaki. Vinaka vakalevu Tamaqu na itukutuku ni vakanuinui vinaka na noqu Kalou. Sega tale e dua Turaga e laveti ena mataka ni siga nikua. Tamaqu, ni laveti duadua ga na Kalou. Vinaka vakalevu ni ko ni vakayagataka na isoqosoqo lotu, ko ni vakayagataka na platform oqo na noqu Turaga, me idewadewa tiko ni bula e Viti kei na veiyasai vuravura, na vanua e gagadre mai kina o ira na luvemuni. Keimami vakavinavinaka vakalevu ni koto e dua na kena ivakadinadina keimami rogoca ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nona bula na nomuni vada. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na bula ni vakabauta. Tamaqu, neitou itavi ga na masu. Ia Turaga, na vakabauta Tamaqu sa dui tiko vei keimami, kemuni na qai cakacaka kina. Vinaka vakalevu sara Tamaqu na nomuni veivakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu sara Turaga. Keimami vakavinavinakataka na nona bula na nomuni vada. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Tamaqu, Tamaqu, e levu era vakabulai, e levu vei iratou na vukavuka eratou a vakabulai. Ia Tamaqu, era bula ga era lako. Ia Tamaqu, qai dua ga qai lesu tale mai vei kemuni me mai vakatusa na nona vakavinavinaka, vaka kina na nona bula na nomuni vada ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu nomuni vosa me na yaco vua ena mataka talei ni siga edaidai. Vinaka vakalevu nomuni na veisereki, nomuni solia vua Turaga e dua tale na inuinui vinaka na noqu Kalou. O, dolavi na mata ni katuba, ka kece sara e vakanananutaka na noqu Kalou. Vakauasivi na bula ni sa mai kila na dina vei kemuni Tamaqu. Sa kila sara ga na veivakabulai ko ni rawata Tamaqu me na qai laveti cake na nona bula vakayalo, vakauasivi na nona matavuvale ena mataka talei ni siga edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni lagilagi, vinaka vakalevu na nomuni cecere ena mataka talei ni siga edaidai. Vakalesui me nomuni tiko ga na lagilagi kei na cecere, Jisu na iVakabula. Emeni. Haleluya. Emeni, e? Ulutaga tarava vei kedatou na mataka vinaka ni siga nikua, na bula nei Mereseni. Mereseni, ke ko vakarorogo tiko mai na mataka vinaka ni siga nikua, ciqoma na bula kei na isau ni masu ena mataka vinaka ni siga nikua. Mereseni e tauvimate tiko na nona kidney. Praise the Lord, e? Tiko sara mai Nakasi, leqa tale tiko ga na nona suasua, vaka kina e malumalumu tale tiko ga na pamu ni nona uto ena mataka vinaka ni siga nikua. Datou cuva sobu na masu, datou masulaka mada na bula nei Mereseni ena mataka ni siga nikua. Turaga, vinaka vakalevu na bula nei Mereseni mai Nakasi. Turaga, vinaka vakalevu, keitou sa masulaka na nona bula ena mataka ni siga nikua. Kemuni kila na nona bula vakavinaka, Turaga. Na tiki ni siga sucu kina, yacova mai na aua talei oqo, Turaga. Na davodavo ni tauvimate, Turaga, davo tiko kina. Na kena bibi, na kena mamada, na kena dredre, Turaga. Kemuni kila vakavinaka. Au vakabauta sa sega tale ni dua tale na vanua e rai kina o Mereseni ena mataka ni siga edaidai. Sa rai ga kina nomuni kauveilatai, Turaga. Sa tiri mai kina nomuni dra ni veiyalayalati, vakasavasavataka neimami valavala ca, neimami dukadukali kece sara ena mataka vinaka ni siga nikua. Tou masulaka na bula nei Mereseni mai Nakasi ena mataka ni siga edaidai. Turaga, keitou receive-taka ni kemuni na solia e dua na kidney vou. Haleluya. Kemuni na dolava na sala ni suasua, Turaga, vinaka vakalevu. Ko ni na vagalalataka na veimate kece kabi toka kina, Turaga. Kemuni na sereka ena mataka ni siga nikua ena kaukaua ni yacamuni Jisu. Kemuni na vakaraitaka vei Mereseni, na nona matavuvale, ira na wekana, ni kemuni Kalou dina, ko ni dina, ko ni bula. Ko ni dau rogoca neimami masu, ko ni dau wanonovi keimami ena siga kei na bogi, ko ni dau sauma vei keimami me vaka na neimami valavala ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keitou masulaka ni ko ni na solia na uto vou, Turaga. Ko ni na sereka na veika e kabi tu kina. E sega ni vaka na lomamuni, vakavuna tiko na sega ni lako yani kina na cagi vata kei na dra. Turaga, e sega ni pamu vakavinaka, Turaga. Keu na batabata beka, kemuni na savasavasavataka na matani. Kemuni na vakatakata, Turaga Jisu. Kemuni solia kina na ivi, na uto vou, Turaga. Kemuni na solia kina na bula vinaka ena mataka vinaka ni siga edaidai. Keitou masulaka mai na bure delana kei na qeteqete ni yavana i ra, Turaga. Se cava e vakataotaka tiko na nona bula, Turaga. Keimami masulaka, Turaga, me dua na bula oqo me kilai kemuni vakavinaka, Turaga. Vakabauta sa tekivu tao, tavutu, Turaga. Sa sega beka ni yaga na wai vakaviti, Turaga. Sa sega beka ni yaga na wai vakavalagi, Turaga Jisu. Baleta ni ka kece ga oqo kemuni tukuna na Aisea 66, ni cakava kece ga na ligamuni. Ena tu mai na ka kece ga oqo, Turaga Jisu. Ni kemuni vinakata ga na tamata e mai yalomalumalumu, ramusu na yalona, rerevaka na nomuni vosa ena mataka edaidai. Turaga, vinaka vakalevu na aua talei oqo, vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Keitou sa ciqoma na isau ni masu, ciqoma na veisereki. Keitou masu ena yacamuni Jisu neitou Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Talatala qase Cawani, mataka ni siga nikua e dua na bula, na matavuvale Qalo mai Wasa. Haleluya. Kerea tiko o ratou me nanumi na nodratou matavuvale, nodratou bula vakayalo. Vakabauta lako curumi tiko eso na dredre, eso na tao, vinakati tiko eso na promotion, dola beka eso na katuba, so beka na vurevure ni ka vinaka ratou vinakata tiko na matavuvale, vakabauta e tao tiko beka. Lako curumi tiko beka na tauvimate, so beka na yalo veivakatotogani tiko na mataka ni siga nikua. Ni yalovinaka ni masulaka mada na matavuvale Qalo mai Wasa family. Tamaqu, sa masulaka na matavuvale ni Qalo mai Wasa, text tiko mai Turaga Jisu ni mataka edaidai, ena vuku ni ka ratou lako curuma tiko beka na noqu Kalou, so beka na dredre, so na ulunivanua, so na tavutu, na tao, Turaga, na bula ni matavuvale. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na noqu Kalou na siga edaidai, kemuni ko ni sa lesuva oti na nodratou veisiga ni mataka. Kemuni na Kalou ni veikalou, na Turaga ni veituraga na siga edaidai. Ko ni sa raica vakadikeva Turaga ka kila matua na nodratou vakanananu ni ratou se yawa tu yani ki vei kemuni. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, veikatuba kece e tasogo ni dolava vei iratou, bisinisi beka, vaqara cakacaka, nodra vuli beka na gone, dravudravua tiko beka na bula ni matavuvale ena vuku ni vaqara ka. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, se vanua cava tou sa laki tavutu kina na noqu Kalou ena siga edaidai, kaya tiko na nomuni vosa, vakasaqarai Jiova ni se kune rawa, io masuti koya ni se voleka. Tamaqu, me ratou kilai kemuni, me ratou kila na rarama ni nomuni vosa, me ratou vakabauti kemuni, ni o kemuni ko ni rawata na ka kece ga. Au sa masu ki vei kemuni Turaga, na matavuvale oqo Turaga ni Qalo Wasa na siga edaidai, na vanua cava ratou vakarorogo vakarorogo tu mai kina mataka nikua. Au sa ratou release-taka Turaga na kaukauwa mana ni yacamu Jisu. Na katuba kece e tasogo Turaga ni solia vei iratou na siga edaidai. Me ratou vakila e dua na Kalou dau cakacaka mana. Se sega ni se veisau, se sega ni se oti na nomuni cakacaka mana, na nomuni kaukauwa ni sotava na nodratou bula na siga edaidai. Turaga me ratou na vakila, me ratou na tukuni yalotaka, me ratou na qiritaka mai na siga nikua. O kemuni na Kalou dau veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu na veisotavi. You are the God of restoration, Turaga. Restore-taka na nodratou bula na siga edaidai. Me ratou vakila ni dua na Kalou, na inuinui kei Viti, na inuinui matavuvale e bula tiko e Viti na gauna nikua. Oqo ni tou masu ki vei kemuni. Receive-taki na bula vinaka. Receive-taki na isau ni masu. Vukumuni Jisu ni tou Turaga ka ni tou iVakabula. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tale ga se ni tuku votu ga vei keitou 10 na miniti. Praise the Lord. Vica tale ga na nodatou ulutaga na mataka vinaka ni siga nikua. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga oqo. Dua e davo tiko na idavodavo ni tauvimate mai na CWM, na valenibula. Waisake na yacana. Vakarau tiko me sele. Hallelujah. Au kerea mo ni masulaka bata ni Kalou oqo, keda na sega ni raica na nona veisele. Io. Ia ena veisele na Kalou, na vakatau vua na Kalou. Hallelujah. Ni masulaka tale ga o ira davo tiko na surgical ward. Era vakarau tale tu ga na sele siga nikua, se na siga ni mataka, loma ni macawa oqo. Ni masulaka me vakalougatataki na liga ni veisele. Se tarova sara ga na Kalou na veisele. Me yaco na veivakabulai, me yaco na veisele vakalomalagi. Praise the Lord. Receive-taka na mataka ni siga nikua, ni masulaka mada na ulutaga. Turaga, keitou masu ena vakabauta ena mataka ni siga nikua. Ki vua e dua na bula e vakarorogo tiko mai, davo tiko mai na idavodavo ni tauvimate mai valenibula, na bula nei Waisake. Tamaqu, ena nona waraka tiko na nona sele ena mataka talei ni siga edaidai. Tamaqu, kemuni kila na nuiqawaqawa, na lomaocaoca, na taqaya, na rere, na noqu Kalou. Turaga, au sa masu na noqu Turaga. Vinaka vakalevu ni o kemuni na Kalou, ko ni sega vakadua ni ko ni yawa. Kemuni voleka, yawa na isulu ki mai me tokara. Vinaka vakalevu ni ko ni na vakaceguya na nona bula na nomuni tamata ena siga vinaka nikua, Turaga. Me yaco na nomuni lewa, me kakua ni yaco na lewa vakatamata. Kevaka sa nomuni inaki, Turaga, me lako curuma na isele, Tamaqu, ena yaco vakakina. Ia kevaka ko ni sa via takoso na Kalou, baleta ni yacamuni o veivakurabuitaki, na Kalou kaukauwa, Tama ni gauna tawamudu, na Tu ni sautu, me yaco na nomuni lewa na noqu Kalou, me kakua ni yaco na lewa ni tamata. Vinaka vakalevu sara, Tamaqu. O kemuni e veivakurabuitaki. Vinaka vakalevu, Turaga, na vakadinadinataka o Waisake. Baleta ni nanumi kemuni ena siga vinaka nikua, Turaga. Tamaqu, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nona takoso, kemuni na veisotavi ena nona gagadre ena mataka talei ni siga edaidai. Ni kauta laivi na rere, ni kauta laivi na taqaya. Tamaqu, ke dua na gauna me dame, dua na miniti se dua na tiki ni sekodi e vakanananu tiko kina ena nona idavodavo ena mataka ni siga nikua, Turaga, ni bera ni yaco mai o ratou na dauniveisele, Tamaqu, kemuni ko ni sa na takoso oti ena mataka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Vakatudunutaka na nona vakasama, nona vakanananu na noqu Kalou, kei na bula ni nona vakabauta, ni ko ni rawata na cakacaka, na veivakurabuitaki na yacamuni ena mataka talei ni siga edaidai. Sega tale ni guilecava na nodra bula ira na veitokani, ira na veiwekani, Tamaqu, era davo tiko na idavodavo ni tauvimate oqo ena rumu oqo na noqu Kalou. Turaga, vinaka vakalevu. Kemuni na Kalou, na vuniwai ni bula, kemuni lako mai, sega vei ira era bula vinaka, vei kei ira sara ga era tauvimate. Mataka ni siga nikua, Turaga, nomuni dra era na ubiraki kina na mataka talei ni siga edaidai. Ni vakadaroya, Tamaqu, na veika kece ga e sasaga mai kina na tevoro, e sasaga mai kina na vunica, ena mataka talei ni siga nikua, Turaga. Vinaka vakalevu ni o kemuni ko na cega e dua tale na drau ni pepa vou ki na nodra bula, me ra vakabauti kemuni. Baleta, Turaga, na inuinui ni bula vinaka duadua ga koi kemuni. Vinaka vakalevu na mataka ni siga nikua, vakatudunutaka na nodra bula ni vakabauti kemuni. Vakayaloqaqataki ira na noqu Kalou. Kauta laivi na yalolailai, ni ko ni bula na Kalou, Tamaqu, ko ni voleka vei keimami na veigauna kece sara. Vinaka vakalevu na veivakabulai, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na nomuni na vakayaco ka ki na davodavo ni tauvimate nei Waisake ena mataka talei ni siga nikua. Tamaqu, keitou sa ciqoma na bula ena mataka talei ni siga edaidai. Vakalesui me nomuni na lagilagi kei na cecere, Jisu na neitou Turaga, Jisu na neitou iVakabula. Emeni. Tou taura dua na qiri qo tale, qase Cawani. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Praise the Lord, ni sa bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Keitou sa rogoci kemuni, ni vosa mai. Io, ni sa bula vinaka. Koya na. Ia, ni sa bula vinaka. Ia, ni bula vinaka. Ni vosa mai, ulutaga cava ko ni vinakata me masulaki? Au masulaki ga na noqu, na yasaqu imatau, na yavaqu, na ligaqu, na yava ka e stroke tiko. Aleluya. Na vakalevu. Na dua tale na ka ni vinakata me masulaki? sega, koya ga ya na yagoqu ga na noqu ivakarau ga na isau ni matau kei na noqu vakasama e yawa tu e berabera. Vinaka vakalevu Nau. Ni ciqoma na isau ni bula, ni vakaukauwataka nomuni bula vakayalo, ni lolo, ni masu vakalevu na mataka ni siga nikua. Talatala qase Cawani. Tamaqu, au sa masulaki vei kemuni Turaga na qiri lako tiko mai mataka nikua Turaga, nomuni Nau Turaga, e qiri tiko mai Turaga ena vuku ni stroke e yacovi koya tiko, e yasa ni matau Turaga na noqu Kalou. Au sa masu ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu na noqu Kalou. O iko na stroke, thank you for the authority and power. Biuta na yagona ena siga edaidai. Tamaqu, ya na vale ni Kalou. Au solia vua Turaga na uta vou, na ivi vou, na sala ni dra vou, we claim it in Jesus' name. Turaga, tou sa claim taka ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga na noqu Kalou, me soli kece vua ena siga edaidai. Me vakila o Nau qo Turaga ni dua na livaliva ni veivakabulai Turaga, tarai koya ena siga edaidai. O vinaka vakalevu Turaga, ni tara na nona qurulasawa. A yasa ni matau kece Turaga ni valesuya vua na bula vinaka ena siga edaidai. Malumalumutaka tu ga na nona vakasama. Tamaqu, kemuni, nomuni Turaga na yago, nomuni na vakasama, nomuni na yalo Turaga, nomuni Turaga na vale ni Kalou. Au sa masu ki vei kemuni Turaga na siga edaidai, me vakila edaidai o Nau Turaga ni dua na Kalou se sega vakadua ni se veisau na nomuni cakacaka mana ni vakabulai koya ena siga edaidai. Ciqomi na bula vinaka ena siga edaidai. Rokovi na yacamuni Turaga Jisu. Tou qai masu ka vakavinavinaka vukumuni Jisu, na neitou Turaga, neitou iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Haleluya. Praise the Lord, e. Kava ni siga nikua na talatala qase Naituku, na ulutaga tara vei kedatou. Ni masu, veimasulaki sara ina British Army. Haleluya. Na dua na bula, e dua na cauravou e mosi tiko na tabana i Maui. Kerea mo ni masulaka mada na ulutaga qo. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami veinanumi ena masu ena mataka ni siga nikua Turaga, ena vuku ni nona gadre, nona kerekere na nomuni cauravou e tiko sara mai na British Army. Masulaki vei kemuni na noqu Kalou na yasana, tabana i Maui na noqu Kalou, me vaka na mosi e lako curuma tiko ena yau oqo ena siga vinaka nikua Turaga. Keimami sa masulaka na nona bula vei kemuni Turaga. Vinaka vakalevu na ligamuni ena dodo ki na nona bula na cauravou oqo ena mataka ni siga nikua Turaga. Keitou masu ena vakabauta ni keitou kila ni o kemuni ko ni rawata na bula vinaka vua na cauravou oqo ena mataka talei ni siga nikua. Tamaqu, keitou sa vosataka na mosi, na kena ivakatagedegede e lako curuma tiko na cauravou oqo, me biuta na nona bula ena yaca i Jisu. Lako tani ki na vanua sa votai me nona. Tamaqu, keitou sa vosataka na bula vinaka me na sobu ki na nona bula na cauravou oqo, me rawa ni qarava tale na nona itavi ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauti kemuni. Vinaka vakalevu na bula ni nuitaki kemuni Tamaqu. Kemuni kaya, ena bula na tamata yalododonu ena nona vakabauta Tamaqu. Kevaka e sega na vakabauta, ena dredre vei keimami keimami na vinakati. Tamaqu, sa masulaka na nona bula na cauravou oqo. Vinaka vakalevu ni vakabauti kemuni na noqu Kalou na siga vinaka nikua. Au sa cudruva na mate dau veiveitauvi, na mosi ni taba ena mataka talei ni siga nikua Turaga. Vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na veivakabulai. Cuva ka masu ena yacamuni Jisu na neitou Turaga ka iVakabula. Emeni, emeni. Aleluya. Vakavinavinaka na mataka ni siga nikua, otioti ni nodatou ulutaga. Kerea meda tou masulaka mada na bula nei Asinate. E lako sivia tiko na nona dra, dau mosi tale tiko ga na dibina. Na mataka ni siga nikua, o sa iotioti tale tiko ga na nodatou ulutaga, vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena mataka vinaka ni siga nikua. Tou cuva sobu ena masu. Jiova na neitou Kalou, vinaka vakalevu keitou masulaka na bula nei Asinate ena mataka ni siga nidai. Kemuni kila na bibi ni tauvimate e lako curuma tiko. Kemuni kila na dredre e lako curuma voli ena veisiga. Kemuni kila Turaga na ulunivanua. Kemuni kila Turaga na madua. Kemuni kila Turaga na veika sega ni vaka na lomamuni veivakatotogani Turaga. Turaga, kemuni na veivakabulai na mataka edaidai. Kemuni na veivakabulai, na ligamuni sa sega ni lekaleka ni dau ina veivakabulai. Turaga, nomuni dra ni veiyalayalati na veivakasavasavataki. Kemuni Turaga na vakamavotaka na vanua e mavoa Turaga Jisu. Kemuni solia na vakayalo vakacegu. Kemuni na veisautaka na vakanananu ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakabulai sa ciqoma na mataka ni siga nikua na bula nei Asinate. Keimami sa nanuma tale ga na veiulutaga kece sara na mataka edaidai Turaga Jisu. O ira na kisi ni veilewai na mataka edaidai. O ira davo na idavodavo ni tauvimate, na stroke Turaga Jisu. O ira na dredre vakavuvale Turaga Jisu. O ira vaqara cakacaka. O ira vinakata na pasi na veitarogi Turaga Jisu. O ira vinakata na bula torocake. O ira vinakata na vakavinakataki na nodra bula vakaveiwatini Turaga. Na veidredre era lako curuma ena siga vinaka nikua Turaga. Era biuta mai na nodra ulutaga ni masu Turaga, era qiri mai na mataka ni siga nikua. So era davo na davodavo ni stroke na mataka edaidai Turaga. O ira davo i valenibula, keimami sa masulaka na mataka ni siga nikua ni kemuni na veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Keimami sa kerea nomuni dra ni veiyalayalati Turaga Jisu. Ni na veisereki na mataka edaidai. Veivagalalataki Turaga Jisu mera kila ni o kemuni rawata na bula. Ni kemuni duadua e solia na bula Turaga. Ka Sa kece tu na vuravura oqo, mo kua ni bulia na ligamuni Turaga Jisu. Ni katuba kemuni sa sogota, sega tale ni dua tale na ka e vuravura oqo e dolava rawa. Ia na katuba kemuni sa dolava, sega tale ni dua tale na tamata. Sega ni dua na koroi, sega ni dua na vuku, sega ni dua na icula, sega tale ni dua tale na ka ena sogota rawa ena mataka vinaka ni siga nikua. Koya na vuna keitou dabe kina vakaveiwekani. Koya na vuna e caka kina na porokaramu oqo Turaga. Koya na vuna e duri kina na Mai TV Television Turaga. Me rawa ni kaburaka na nomuni vosa Turaga. Ni kemuni duadua ga e rawata na bula ena mataka vinaka ni siga nikua. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina ena mataka edaidai. Vinaka vakalevu na Mai TV Turaga Jisu. Keimami masulaka, vakavinavinakataka na management. Vinaka vakalevu kena qaravi vakavinaka. Ira kei na technical staff, na kena kaburaki vakavinaka na porokaramu oqo. Kei na veiporokaramu taucoko Turaga. E kaburaki kina nomuni vosa, baleta ni nomuni vosa ena cina kina vei keimami, rarama kina nomu sala. Nomuni vosa e kaukauwa, e gata vakalevu, mucu na iseleiwau batirua. Suaka wasea rua na lomai keimami mai na yaloi keimami Turaga. Qai vakadikeva sara na inaki, na vakarau ni lomai keimami. Keimami vakavinavinakataka kina nomuni vosa, nomuni vosa e ulu ka turaga i vei keimami ena siga edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki. Vinaka vakalevu na nomuni yalodina, neitou bula, rau na talatala qase tiko ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na bula ni qase levu, turaga na qase levu na mataka edaidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki Turaga, na bula kece sara. O ira era na bula ena porokaramu nikua. O ira na bula ena porokaramu na macawa taucoko oqo Turaga. O ira na bula porokaramu sa oti Turaga, na Miracles Do Happen. Keimami vakavinavinaka na aua tale oqo ni kemuni veisereki Turaga. Vinaka vakalevu Jiova neimami Kalou. Vinaka vakalevu Maikeli, se kemuni dau vala ena vuku i keimami. Vinaka vakalevu Gabrieli, ni kemuni dau kauta mai na revelation ki na neimami bula Turaga me rawa kina na bula. Vinaka vakalevu Jiova Rafa ena mataka edaidai. Sega ni lekaleka na ligamuni dau ira veivakabulai. Vinaka vakalevu na aua tale oqo kei na masu taucoko. Sa cabori na aua tale oqo. Keimami masu ka vakavinavinaka na sega na yaca tani, sega na yaca buli, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga vinaka, sa yaca ni vakabula dina duadua ga. Emeni. Emeni, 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 emeni. Keimami taura gauna vinaka oqo me keimami vakavinavinaka vakalevu vei kemuni kece sara. Kemuni a tiko vata kei keimami loma ni dua na aua vinaka oqo. Na kena masulaki tiko e vica na ulutaga, vei kemuni na qiri mai, vei kemuni na vakauta mai na nomuni ulutaga ni masu, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vei na vanua kemuni sema mai kina. Jisu duadua na iwali duadua ga ena mataka edaidai. Vakavinavinakataka na management ni Mai TV, vakavinavinakataka na bula turaga na qase levu, vakavinavinakataka na nomudrau bula talatala qase Cawani vata kei talatala qase Naituku. Praise the Lord, veiqaravi na Colo-i-Suva Zone. Keimami vakavinavinakataka kemuni kece sara. Me yacova na siga ni mataka, mo ni kalougata tiko ka qaqa. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.